Nyoe ku live streaming bak YouTube mo. Assalamualaikum, guys. Bang, guys. Amban, guys. Troe gampông kalau awak nyoe keureuja, guys. Bereh that awak gampông lôn, guys. Hana nyang nganggur, mandum keureuja, guys. Keureuja bak pabrik sagai. Beralamat di Jalan Elak, Desa Pulo Iboh, Kecamatan Kuta Makmur, Kabupaten Aceh Utara, Provinsi Aceh. Hana lé pakai nanggroe Aceh Darussalam, ka gadôh. Amban. Jadi meunyoe na bak-bak meuria daerah ureueng droeneuh, nyoe na neuk mé keunoe, aju neumé, aju padum seumètè inoe, trok keunoe. 60. Hah? Eh, Pak Ida. Padum seumètè kah? 60 leubeh. Ha, bak meuria, ai nyoe serius nyoe, nyoe. Serius. Live streaming bak YouTube. Ha, ban. Nah, jadi nyoe na bak-bak meuria aju neumé aju keunoe. Ha, ban nyoe contoh barang. Harga trok keunoe berarti 23 ribèe. Nyang gak-gak nyang na peureunèe kan, taoh nyang na peureunèe. Biar neumé nyang muda bak pisang, hai peulemak bak brek inoe dak nyoe. Apa, apa? Apa berjung? Aku apa berjung? Ha, apa? Nyoe gampông lôn. Ha? Hai pokok nyang koi bak lôn hanjeuet ku. Ha, ban nyoe musém, musém keunong, jiandong lhèe dua, ya, ka udép musém mo. Boh.